Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindu li na kanal, nhos se kolé, nha nomi é Anilton Levy, é senpri un prazer tene nhos di kel otu ladu ta kunpanha novidadi kriolu, nhos ba ta entra poi gostu, partilha, komenta, dja nhos se kolé, nhos traze nhos turma pa ben txeka novidadi di oji. I novidadi di oji é ben di parti di uns fans ki txiga na mi ku novu múzika di SOS ta fla ma SOS faze plájiu di múzika di Tranka Fulha. Será verdadi? Bon, nu ten faze un análise brevi di u ki nu tene i di kuzê ki nu ta atxa sobri isu. Bon, nu ta kumesa pa dexa nhos ku un trexu di es parti di múzika Lobisómi di MC Tranka Fulha. Agora nhos obi es trexu di novu múzika di SOS Mutxi. É klaru ki SOS munti ka panha letra konpletu di tranka fulha pa traze, ka ten nesesidadi. Gaju ten letra pa da baka, bu sa ntende? I realmenti el traze kel gritu di géra ki Tranka Fulha uza na múzika Lobisómi. Nton fans dja rapara isu i alguns sa ta fla ma isu é plájiu, ma el ten ki konsulta Tranka Fulha antis. Bon, ka sai si es konsulta kunpanheru antis ô nau, kal ki é stratéjia, mas tudu indika ki SOS uza es parti pa múzika fika más sábi, né? Un gritu di géra na un múzika ki el ta faze, tipu, el ta da apoiu i forsa. Si bu rapara, el sta la ku kamiza di seleson di Kabu Verdi. I logu a sigir tanbe el faze un riferensia ki ta fla, Oli, olá, é nos ki ta manda. Si nhos raporta tanbe, el é riferenti a un otu artista kauverdianu txeu konxidu. N ka sai si nhos konxe. Si nhos sabe, nhos dexa li na komentariu pa nu sabe. I dexa bu opinion, kuze ki bu atxa? É plájiu ô é normal isu kontise na mundu di múzika? Bu traze riferensia ô dikas ki otu artista da i ki populariza ku el pa bu temátika. É un forma di omenaja, é kuza ki bu kurti, bu kre traze-l na se esensia, na se forma ki foi fetu ô nou? Dexa bu opinion. I mi N ta traze-u li uns teaser, nou, é teaser ki ta fladu? Uns trailer di novu Di Mundu. Izatamenti, nu sta ta trabadja Di Mundu parti 2. Bo ki ka oia parti 1, bu sta da moleza, foi kómiku, sta da fla na YouTube, bu panha Di Mundu, bu ta enkontra parti 1, é un séri, nton parti 2 nu sta na trabadju. N ta traze nhos alguns trailer ki N kumesa ta soita i sa ta ten bons feedback. Kunpanha la na Instagram, aroba aniltonlevy pontu cv pa e gosta di, pamodi la sa ta kontise txeu novidadis i nu sa ta pretende da uns prémius pa la. Nhos sai kual é? Nton dipôs ali ba sigi la. I kes primeru ki sigi nu ta dexa un feedback. One love. E mi propi, nha muna. Nu muna mi preta leti doxi. Abo go, abo go mo ku txon. Catarina, ma bu pode txoma di preta. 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 Abo ka mariadu no. Obrigada no mundo. Obi li nha muna. Anos nada nu ka ta fazeba. Mi staba ketu na nha kou i e txiga nu papia. Djobi Catarina. I nha muna. Di mundu ma ku txoman? Di mundu nha muna i nha muna ki N flau. Ei nha muna. Ah nha muna. Bo bu sai ma mi ku bo nu ka ten kau bai. Ah é riba kama ki nu ta deta. Djudu djuntu. Si nu ka konpu na rua nu ta konpu ra kama ma logu. Djobi. Ma spera ango nu ta bai nha muna. Nha muna. Dexa-m ketu. Ei nha muna. Oxa mo. Nada N ka fase gomi. Nada N ka fase. Omi ki sta pa azar é azaradu memu. Ma ketu na nha kau. Katarina. Mi ta troka nha muna pa Katarina? Ki dia na mundu? Ki dia?